Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 5 tlawngkai ni thum zing ahcun Homalin ih Sianni khuatlawng in SNA in bom in an thlak. Ralhrang in UG khua kiangah civil mi pahnih an that. NDAA in online scammer pawl thilri an kaihmi an tisiat. Launglung peng sungih khua pawl hrilawknak ih vote pe dingin ralkap in an nor ih innsang cazin an khon ruangah ral an tlan. Thailand ram Kanchanaburi ah Myanmar mi 25 an kai. SSPC zualko boat nikhua ralrin peknak. Typhoon Kalmagi in Philippines a nuai, mithi 48 an kim zo. A netabik ah Chin Info theihkauhnak in kan run khar ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Homalin ih Sianni khuatlawng in SNA in drone in bom an thlak. Sagaing ramṭhen Homalin peng sungih Sianni miphun um tamnak Namaw khuatlawng in cu Sianni Nationalities Armies, SNA in drone in bom an thlak ih tlawng inn a kang, tiah dothlengtu ṭangrual pawl in November ni 4 ni ah an tarlang. Dothlengtu ralkap ihsin tu cun meiphal bu kan si thlang e, tiah cuih kangmei suak va phaltu lakih mipi ralkap pakhat cun a rel. Namaw khua ahhin Sianni miphun an tam bik ruangah mi tampi cun Sianni khua ti khalin an ko ṭheu. A hlan khalah hi hmunah kah awknak a rak suak dah ih SNA pawl hin Namaw khuatlawng inn thotho batin bom in an rak thlak, tiah tualsungmi pakhat in a rel. SNA hi ralkap council lamṭang hriamkai an si ih Bamau, Homalin, Tamu, Kali peng, Sagaing ramṭhen tlun lamkau le Kachin ram ih do awknak pawl ah ralhrang lamṭang in an do bawm ringring. Pyusawṭhi pawl vek thotho in a Kawl ralkap tak hnak hmanin SNA hi milai covo palzut ih sualbuarnak poisa lo le kut hnam sawnsawn ah an ṭang ringring, tiah tualsungmi pawl in an rel. October ni 30 ni khalah khan Sagaing ramṭhen Bamau peng ah raltlan nunau taksa lam ih rualban lo cu SNA ralkap pahnih in an pawngsual. October ni 30 zan nazi 9 hrawngah khan Bamau peng Alel khua ih phungki tlawng ah a nu in raltlan ih a beupitmi Kadu miphun rualban lo nunau nu cu SNA ralkap pahnih in an rak kai ih an hruai. Cuih SNA ralkap pahnih lakih pakhat sawn in a pawngsual, tiah an rel. An pawngsualmi hi a nu thawn mi bangih hramlak vek ih raltlan thei an si lo ruangah ralkap pawl an ra luh khan phungki tlawng ah an beu. Taksa lam ih rualban lo a si ih zangfah tein in kaihsak hram hlah uh, tiah a nu in zangfah a dil rero nain duh loin an kai thotho. Phungki tlawng kiang ih inn pakhat ah an fehpi ih puan in a mit an tuamsak ih hridai in a kut an ṭawn hrem. SNA ralkap pakhat cun a pawngsual, tiah raltlan bawmtu pakhat cun a rel. SNA ralkap in tuvek ih a pawngsualmi rualban lo nu hi kum 34 mi si in a pawngsual ngah hnu in a zan nazi 9 le a khuai hrawngah phungki tlawng ahcun a va ret sal. A pawngsualtu pa hi SNA ralkap kum 30 mi hrawng a si, tiah a nu cun a rel. Min Aung Hlaing le a ralkap pawl in rampi thuneihnak an lak ihsin tlangparmi hriamkai pawl khal ṭhalpau dothlengnak rual ah a rak thok ve cih ih Kachin ram le Chin ram, Rakhine ram tiang a peh cih ih control thei dingah KIA cun tumtahnak sang zet an rak nei. Kachin le Chin karlak ih ummi Sianni miphun pawl cu KIA in ṭangkhawm dingin an rak nor ko nain SNA pawl hin hrinhnam hamṭhatnak vial ruatin lungruh an rak suah. Tlangpar unau pawl le dothlengtu mipi lamah ṭang loin ralkap council hnen ihsi hamṭhatnak hmuh beisei in ralhrang lam an rak kop dah riangri. Khampat tluan, Tamu le Kali lam kah awknak pawl khalah SNA hi ralkap council lam ṭang ih mipi ralkap do rerotu an si. Ralhrang in UG khua kiangah civil mi pahnih an that. Magui ramṭhen Pauh peng UG khua kiangah ralhrang ralkap in tualsungmi pahnih kai in an that, tiah laihlum pawl in an rel. October ni 29 ni ah khan ralkap thazaang 300 rual hrawng cu Pauh peng ah rallam sial in an pok ih UG khua nitlaknak lamkau ah tualsungmi pahnih kai in an that. Hi ralkap 300 rual hi ralkap ralthuam tuahnak Kahpasah hnasehni tisi ra pok Division 99 hnuai ih Battalion 109nak, 419nak le Battalion 14nak ih ralkap pawl an si. Ralhrang pawl ih thah tuar tualsungmi pahnih cu Siapingyi khua ih Ku Shui Min kum 30 mi le UG Taw khua ih Ku Caw Naing Thun kum 40 mi an si. October ni 31 ni Kanchiat khua ih Arru mipi ralkap in an kaihmi kha hi ralhrang operation kawlam thotho hi an si. NDAA in online scammer pawl thilri an kaihmi an tisiat. Shan ram nisuahlam Special Region 4 ti an kawhmi Maingla hriamkai pawlkom NDAA cun online scammer ciaphian pawl ih thilri an kaihmi pawl cu an tisiat thu mizan sun ah khan zuk pawl thawn an run tarlang. October ni 31 ni ah khan Maingla khuapi hnawmhlonnak tualrawn ah NDAA pawl cun online mibum pawl ih thilri an kaihmi pawl cu hman theih nawn lo dingin zin rialnak khawl in an rialsiat thluh ih an urkang. China paisa yuan ting 10 man hu mobile phone, computer, Wi-Fi router tivek electronic thilri 10,000 kiangkap an tisiat tiah an rel. Online scammer hi dingkhawsuak thei nawn lo dingin an hmunram ih an do vivo ding thu NDAA cun an phuang. China in online scammer pawl nuai cimit ding ih beihpi a run thlak tikah NDAA pawl le Wa UWSA pawl in hmalak an rak bawm in an kaihmi pawl khal China cozah kut ah an rak hlan. Online ihsi mibum ih sumpai hawltu online scammer pawl hi hmun tin ih beihpi thlak an hram ihsi phawt lawlaw le ṭuanvo neitu pawl thawi rawnawk thil ah kan theih tawk in ṭan kan khawh ding a si, tiah NDAA pawl cun thu an suah. Launglung peng sung ih khua pawl ah hrilawknak ih vote pe dingin ralkap in an nor ih innsang cazin an khon ruangah ral an tlan. Tanintari ramṭhen Launglung peng sung ih khua pawl cu ralhrang operation in an luhhnawh ih hrilawknak ih vote pe dingin innsang cazin tiang an khon ruangah mipi ral an tlan rero tiah thei a si. November ni 3 zing ihsi thokin Launglung peng Sakhanji khua cu ralhrang pawl in an luhhnawh. Khuasung ih ral rak tlan man lo mipi pawl cu hrilawknak ih vote thlak dingin simin an innsang cazin pawl an khon. Ralhrang ralkap pawl an ra lut ih hrilawknak ah vote thlak ding tiin innsang cazin an rak khon. Mi kaih tivek cu an nei lem lo. Tu hi Sakhanji khua ah an caam lai. Khuilam ah an feh vivo ding ti cu kan thei lo, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Launglung khuapi sung khalah hrilawknak ih vote pe dingin ralkap in mipi cu an sim ih innsang cazin an khon vivo, tiah thei a si. Thailand ram Kanchanaburi ah Myanmar mi 25 an kai. Thailand ram Kanchanaburi province ah dan lo ih Thailand ram lut Myanmar hnaṭuanmi 25 an kai, tiah Thai tualsung thuthang in an tarlang. Mizan sun October ni 4 ni ah khan datsi dawr ih pick-up motor pakhat cu Thai thuneitu pawl veivak in ringhlel in an cek hruak ih dan lo ih Thailand ram sung lut Myanmar mi mipa 18 le nunau pasarih an kai. An kaihmi Myanmar hnaṭuan pawl hi Karen ram Chiain Seihci peng ihsi Thailand ram Kanchanaburi ah gate pawl hrial in lawng le hramlak zin ih lut an si thu anmah in an rel. Tui an kaihmi pawl hi Thailand ram sung ih sumhlawh dingin mi pakhat cio in agent fee Thai baht 25,000 cio kuan ih feh an si. Thailand ram dan vek ih an thu relsak an si hnuah Myanmar ram ih kuat tlung an si ding, tiah Thai thuneitu pawl cun an rel. Kan ram a harsat cia ih sap ah ramsung ralbuai le mino ralkap ih kaih a tam tuk ruangah kan mino tampi cu duh lo cingin ramleng ah an suak. Nuntu khuasak semremnak hrang le a hleice in sahimnak hrangah dan kalh ti thei cingin mai duh thu tein Thailand le Malaysia ih feh kan tam zet. India ram cun theihthiamnak tumpi thawn raltlan pawl hnaset in rak tun thei lai ah Thailand ram le Malaysia ahcun sualmawh tuah bangin kaihkhih kan tong rero hi cu riahsiatza ngaingai a si. Tui caan ahcun November ni 4 hrang SSPC zualko bawt kan run than ding. Tanintari ramṭhen Tayat Chawng khuapi ah ralhrang 13 an thi. Sagaing ramṭhen Chawng U peng ah pali, Magui ramṭhen Pakhukhu peng ah pahnih, Pagu ramṭhen Nattalin peng ah pakhat, cutin an zaten mi 20 an si. Cun Tanintari ramṭhen Tayat Chawng khuapi ah mipi ralkap pakhat in nun a hlan ih, Sagaing ramṭhen Chawng U peng ah pakhat, Karenni ram Dimawshu peng ah mipi ralkap pakhat, cutin mipi ralkap pathum in rampi zalennak ding hrang le tluktlanawknak diknak a len theinak ding hrangah an nunnak sunglawi zet cu an hlan a si. Nikhua update le ralrin peknak. Bengal tikel ih tipi thuanthum phusing cun Chittagong tipi kap tluan a hun naih sut si. Thlisia na tuk cu si lo hmansehla thli le ruah in sum thei. Chittagong, Mizoram hnuai lam, Chin ram, Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen ti pawl ah khuadur sah zet in hun sum. Ralrin ding. Pakhatnak, leimin, khuamin theinak hmun ih um pawl. Pahnihnak, tilian ih a cim theinak, lihong finawk theinak hmun ih um pawl. A pathumnak, tuihsun ihsin Chin ram le Kali Kabaw ah ruah a tak thei. Myanmar ram pumhuap in Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Sagaing ramṭhen a hnuai lam, Chin ram, Rakhine ram ti pawl ah hmun bawhkan in ruah an tak thei. Khuadur dup, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Sagaing ramṭhen, Chin ram, Rakhine ram, Shan ram tlun lam ti pawl cu khuadur dup in a tuam rero ih thli le ruah ṭek tla lakah ralrin ding. Tuihnu ni hnih tiang nikhua zohkhalnak, Mandalay ramṭhen, Sagaing ramṭhen, Chin ram, Rakhine ram ti pawl ah hmun bawhkan in ruah a tak thei lai. Typhoon Kalmagi in Philippines a nuai, mithi 48 an kim zo. Linghnin ih a nuainak thlakhat hman a kim hlanah Philippines ram cu thlisia in nasa takin a nuai lala. Mizan zing ihsi khan Pacific tipi ihsi ra pok Typhoon Kalmagi cun kan innhnen ram Philippines cu na takin a run nuai ih tutiang ih mithi theih cin ah mi 48 an kim zo. Mi 28 hnak ih mal lo an hlo lai ih thlisia ruang ih buainak tongtu mipi hi 340,000 an luan. Hihi zinglam nazi 2 hrawng tiang thuthang ka timtuah lai ih ta a si. Kalmagi Typhoon hi khuamual a luh caan ah thli a hran cak lam hi nazi 1 ah KM 140, asilole nazi 1 ah peng 85 tluk ih cak a si ih thlisia nat lam an tahnak ih a phun ṭhennak ah Category 2 ah an ret. A tuar bik cu Cebu Province an si ih mawtaw khal a thuahthuah in an peng aw reihreih. Mizan tiangah khan thlisia hi nazi 1 ah peng 80 tluk ih cak in a hran rero lai tikah inn le lo thilri siatral zat cu hisap theih a si hrih lo. Thlisia hrang hin tilian a thlen nasa ih innpi sung le diphun ih tang khal tampi an um. Runsuah hnaṭuantu mi paruk tonak Philippines ralkap helicopter khal thlipi in a nuai thlak ih helicopter cangsualnak ah mi panga an thi, tiah report ah an run tar. Hmun tampi ahcun electric khal an cat lak hrih, a hleice in Dinagat tikulh ah an cat lak tam. Vanzam zuangsuak ding 138 rori cancel an si ih khualtlawng ding passenger mi 16,000 hrawng a hngawng ban. Tuiṭum hi Philippines ram in tuikum ah thlisia an donmi lakih a 20nak cekci a si. Kumtin thlisia 20 hrawng hi an don dan tlangpi a si. Filipino ṭong cun tuiṭum thlipi hi Tino tiah an ko. Hi Typhoon Kalmagi hi tuihsun ah South China tipi thuanthum ih a pial luh beisei a si. Thailand ram ih ummi kan Chinmi pawl hrangah tuithla ni 7 ihsin ni 9 karlak ah hin Thailand ram ah Kalmagi Typhoon ruangah ruah tak zetin a sur thei ti a si. Philippines ram hin nikum September ni 10 ah khan tuvek thlipi hi an rak tuar thotho ih thlipi caklam hi nazi 1 ah KM 140 tlukin a rak hrang. Philippines ram, Vietnam, China, Hong Kong, Cagayan, Isabela, Caroline Island ti pawl khal a rak hrut. Mi 24 an thi ih tuiṭum hnakin a lo deuh Category 1 a si cingin siatralnak a thlen zat hi US dollar in billion 3 zikte billion 2.92 a si. Sin in sin khaw be in be ti bangin Philippines hin tubaite ah khan khuarel siatnak dang rapthlak ve zet an rak tong ih, October ni 10 ni anmai tualsung caan siar ih zinglam nazi 9 le minit 43 ah khan Richter scale 7.4 in nai in ling a rak hnin. Cun simlam thim zawng nazi 7 le minit 12 ah 6.8 nai in a hnin lala. Manei tipi kap tluan leihnuai KM 48 ihsin a pok a si ih a net a sawn hi cu a thuk lam kilometer 37 a si an ti. Mi 79 an rak thi ih Bogo ihsin mi 32, San Remigio in mi 15, Medellin in mi 14, Tabagon in mi paruk, Barbon ah mi pakhat ti pawl an si. Tikulh 7,641 rori neimi Philippines ram hi Pacific tifinriat kimvel ih Ring of Fire timi leitlun ih ling a hnin tam biknak hmun pawl in a valhter ruangah Asia khuamual ahcun linghnin khal an tuar tam bik a si. meisa tlang 220 an kol renren ih, culak ih meisa tlang 23 tla cu tuisan khalah puak thei asilole puak phah rero lai an si. A hrimhrim in leitlun ih meisa tlang ummi zate lak ih zatek 90 cu hi Ring of Fire tluan ah hin an um a si. Kan ti dan kelten a netabik ah Chin Info theihkauhnak in kan run khar ding. Kum zabi 20nak le 21nak ih meisa tlang puakna bik an timi cu Philippines ram Mount Pinatubo timi ah 1991 June ni 15 ih rak puakmi a si. A puak natzia cu meisa tlang puak hin peng 28 asilole kilometer 40 ih sangah meisa hnunpi a vorhso thei ti a si. Kan rak mang lai cio maw aw? 2014 kum March ni 8 ni ah Malaysia Airlines Flight 370 kha passenger 239 phur in Malaysia khuapi Kuala Lumpur ihsin China ram khuapi Beijing a pannak zin ah tlunvan ah a thuhla theih nawn lo bembem in tuini tiang a hlo lai. Hi vanzam hlo thuhla hi ruahdan a phunphun in rel an um nain tu tiangah thunghet kauh rinsan tlak le evidence sirhsan zohman nei an um hrih lo. Malaysia Flight 370 hlo thawi pehparmi capoh hnih suak zet cu 2014 March ni 8 zingah khan Malaysia Kuala Lumpur pacang ler pakhat hin Beijing ah khual ka tlawng ning tiin an nuabumi hotel ah fala a rak riahpit ti a si. Asinain khai vanzam kha tu tiang a hlo ta si. Khapa kha teh tu tiang ziang titakin um kei maw cu? A hlo tel ve lawlaw si pei maw? Thutak ih rak lak lo ding aw, hi thu cu capoh men a si. Aw, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang, ramleng thuthang le theihkauhnak pawl thawn tonawk sal kan zuam pei. A ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.